dé hasing jerin thoiseach? Ha siúcad agus siadap agus soda ar nó bicarbonate soda dul sechan agus sé sin bút a thuirst iad na bulachan pice a bhí tí na bhrain. Agus déna hán dhéagach cúis? 100 gram de hiúcar agus an nú rút de hirap cúideach 100 gram. Cuid mí dúcad an na dóiseach agus nó sin siadap. A mi doch lechgag injad son teoch a bhéadach gus déanam cínteach nach stíte ró áirst. Dé chun téasa a dheorí? An ciad is slichiad. Sin mad a chanas at hard crack stage. Tís go má ísio dóiseach agus he cutramach a mi smuineach nach bíú gachúid ma gúirs le Spáin as a haseo a leug. Or them he callach go fút crystallan tínasteach an dúcad miniu sin. So is cudramach go bhfuil ma ha na de chuirisin na bicarbonate techan an a minute hiú gin tíig a chola cal suas is ga go bhfuil uad de géir tínasteachchain. Sa mis mincha go bhfuil hasin iad teo chearsta rion, go bhí dhé dís. Agus ha chula cal. Chá lua. Ha. So sin dul chud bicarbonate techan na nise. Go bhéh go seo. Chá lua. Sin suas. Leir sin, wow. Agus na buú go tenne thuirseo. Hinne suas an hen. Tianach dú. Agus ha tíideach go bhórst agus deich mar seo. Ha seo coid má oed ha hiú go bhfuil an dúhas de géad is da an agus ha giadí tóir éir an. Go tóir bubbles an sa sin na tuirsiúcht credisma cuideach. Agus ha fuúrach a gnis? Ha. Seo fer bhfuil spór sa tuirseach. Ha. Before bhí tín fáda féfad, go fuir is be. Sé parchment a he clacha in sé chaní lecin inise ach i bhrí sé gan na pítear go pica. Bhí sé an art agus nó sin gur na het chocolate sa sin georí ar a bhí. Cuid chocolate i bhúdach. So, cuid sin pic an chocolate oda. Leis sé a da heorseach me seoir ska doch lecha bic an chocolate doracha, chocolate ansnach Albania. So, gaan je sin ach, dat ook op hiesje. Ga goed is jecht. Koemorst. Zeg het magak is de piece big agus hou Faic na Honeycomb van chocolate ha neer an ocean to stechan. Fi me wie e de grote geleer aan chocolate. Gus nach fas a boek agus stukach. Agus ní sin firle. Is een chocolate is de lemse. Chocolate lepanja aan. Sé tíoch fatta sa hasing gan dácar. Well, tíach cos a séchtad, chud mé an fridsead agus bíad tíos stoch an cean. Liú a híte mar se? Liú a híte stocha? Chanéal. Chláin sin. Nach tú. Tíach mar beáir. Má hín, right, seo. Tuile bhil má, siúd má. Had má hín. Wow. Agus sé chocolate cearsta chhlacu cúteach. Chan leat cúrn sa cúat man go bhfuil georí ní cúteach. Á, mar smainn heichar sin fér me go ríú.